Tokta khum bebak tongnai. Miya samani. Ang khe sa rang maliya kaku. 3000 khe ri rigar di. Do tubui phaita. Tam bike hino. Sari go pano. Ba Pulsar salong maya. Bebak tongnai. O ano scooty tong kholo mo scooty. Iko lang tu pikele. Asa kolam buya do tipo. Riba jang pura. Hei kaka ya. Gaga tar di, tar di. Ang pura riba di. Wngkha, wngkha. Miya samon bo mar nungkho. Belai yak talai be jara. O ma khe sungkha mwkhwi chaisinai hitia. Abo wngkha. Iko nangya khu. Tam sai. Do mosor sai jita. Nangya, nangya, mosor. Ei, mosor le nangya khobo. Ang de mosor nangya khu kaku. Tei khe mar nai. Moso nangkha, somso nangya kho. Som rwdi. Do moso rwdi guri taisa. Moso kwthwi rwjak bwla kwthang. Haphano omtwi se rwdi. Satung jora no bohrok diyar bono. Wngkha chwng. Thaichuk mwkhwi diyar. Thaichuk le diyar ya, thaichuk. Thaichuk diyar ya. Acha. Nong kok no soying situ. Sanji no smuitu mai siu. Thaichuk to diyar ya no, moso se diyar. Bo Antolin Sanji. Iko a, kole. A tin no sungnai. Aki ningya di bo kha. Chini kisa de kha tepsa ta kumta. Ha? Oh. Sa sungje bo. Puila ni kiya tang. Cha phai de, cha phai de. Sorry. Yak, yak kuma. Kis ya rum de. Nung sungsa ka de. Yang go tamung tong ni de ne. Tam kuti biang kumui kumui. Tai ne gari bahai. Tar de. Nung sungsa ka de. Uno tar de tai. Ulo yak lo ne. Asuk ai jele. Abro nung pagra sor thang masa na. Thing do. Abo hai. Tai ne bi. Sorry, sorry, sorry. Tam som so pap khna. Thing tong. Kisa am hanyung nang ta. Sorry, kaku. Je ma tong, tong, borok bon khrak do.